Welcome back to the channel. If you are new here, don't forget to subscribe and turn on the notification so you never miss our latest update and political analysis from across Caribbean and beyond. Today, we are looking at the latest comment from Mia Mottley that have sparkled discussion across the region. Her strong remarks on leadership and international relations are being interpreted by some of the challenges to both Andrew Holness and Donald Trump. But what exactly did she say? And why are people talking about it? Let's break it all down. This far, keep the comment engaging while avoiding presentation, speculation, or opinion as established facts. Don't do it. Don't you dare do it, yeah? Don't cut ties with Cuba because a certain set of persons a tell wi seh, a try fi bad wi up and tell wi seh weh wi can do. Unu haffi remember seh when sickness tek unu eye dem, a Cuba a send dem people dem fi come heal wi. A Cuba a send di doctors and nurses dem to every single country inna di Caribbean to make sure that we are provided the services that we cannot afford to provide in our own countries. Cuban doctors are top tier, and the best thing about it is they are getting paid. So what kinda trafficking unu a talk bout? A mussi traffic light unu mussi a refer to, because it couldn't be Cuba. Cuba, weh is literally diss wid Jamaica from day one. Unu a go seh unu a cut ties because certain set of persons don't even provide that medical care that we need inna di Caribbean, like how Cuba just go outta dem way. Cuba not even wink. Dem not even wink dem. Okay, Trumpy boy's at it again, ain't he? He's at it again, bossing people around, telling them what to do. Okay, so now he's after the Caribbean. He has basically said that the Caribbean needs to get rid of their Cuban doctors or face not having visas to go to America. Question, who in the Caribbean right now is looking to go to America when you're rounding people up and sending them to Guantanamo Bay? So Cuba's good enough to use for Guantanamo Bay to send illegal aliens, but they can't be using the doctors, no? Stay out of other people's business, Trumpy. It ain't your business, babe. Worry about your tariffs, worry about all your other stuff you got going on, and leave people's countries alone. It is disgusting. I have never seen anything like it in my life. What do you think? I just think it's shocking. I just get fi understand seh di American government is threatening to sanction countries who use Cuban doctors and nurses. And I was very shocked to learn that Jamaica use Cuban doctors and nurses. For real. I mean, sorry, I am very shocked. I mean, over 400 Cuban doctors and nurses, biomedical engineers and technicians from Cuba in Jamaica. I am very shocked because I did not know that the Jamaica Labour Party deal with Cubans, much less Cuba. I did not know. Forgive me, Jamaica, I just did not know. Like I said, I did not know that the Jamaica Labour Party deal with Cuba. See mi? Because about 50 years ago, Jamaica was sanctioned for the same shit. Seen? 50 years ago, Michael Manley was the Prime Minister of Jamaica, and he was friends with Cuba, Fidel Castro. Seen? Cuba built schools in Jamaica. See mi? Let mi see. Mi can name two a di school dem. G.C. Foster and Jose Marti. Seen? Cubans built that. Seen? Michael Manley was also using Cuban doctors and nurses. Seen? The opposition leader at the time, Edward Seaga, was always saying, Michael Manley wants to turn Jamaica into a communist country because he's friends with Cuba. Yuh see mi a seh? Now, America did not like that too. America did not like to see Michael Manley being friends with Cuba. Yuh see? Now, Michael Manley, on hearing that America was upset at him being friends with Cuba, said these words, "I will not allow America to dictate to me about which friends I should keep. And as long as this party is in power and I am the leader, we will tread this earth on our feet and not on our knees." Meaning, we nah bow to no guy. Bro God, seh dat if yuh bad. Seh dat if yuh bad. See, anyway, Michael Manley paid a heavy price after dat. For real. The Secret Service were sent to Jamaica on a wide scale, to every parish in Jamaica to create what? Havoc. Yuh see mi? There were riots in the street. People got hungry because what? Food was locked off from Jamaica. So when we heard Papa Eddie seh he was going to lock down Jamaica tighter than a sardine tin that not even breeze can pass through, yuh know seh he was working with America. Yuh see mi a seh? For real. There were even a few attempts on Manley's life. Yeah. So with me knowing the history, and I was there, yuh see why I am surprised. Seen? But now things have come full circle again. Yuh see mi a seh? And mi notice seh Bro God quiet yuh fuck. Seen? The Prime Minister fi Trinidad a talk, a defend it, defending our people. And other prime ministers from other countries a defend fi dem people. But Bro God nah defend Jamaicans. A wah a gwaan? Come on, Bro God, yuh haffi talk up and defend yuh people. Be like Michael Manley, youth. A wah yuh a do? Well, him was PNP, a Labourite, so yuh cyaan be like him. But anyway, defend yuh people, Bro God. See? Yuh too quiet. There's no way America go and dictatorship. And when mi seh to mi people dem seh, mi want fi get some sanction. If Jamaica don't get sanction, yuh know, it a go tek until mi come run Jamaica or one next powerful youth come run Jamaica before we a go able fi can come out a dis devastation weh we inna. Because until then we inna devastation. Eh? At the moment when the country a import ice weh mek pan freezer, we lost. People, we lost. Pree it. Pree it. Yuh understand mi? We lost. Now we a talk about a country like Cuba. Yeah? Cuba, the amount of support weh Cuba support we with doctors. People, remember good, yuh know, man. Our doctors learn from Cuban medical doctors, yuh know. Remember, we have people out here, yuh know, man. Even my sister was one of dem, yuh know. With Dr. Fenton Ferguson, yuh know. That's why mi haffi big up Dr. Fenton Ferguson. Anywhere yuh deh inna the world, mi bless yuh up and respect yuh. Yuh see mi? Now we have dem man deh, when dem man deh go so boom. And so rare. Yuh know wah dem man deh do? Dem man deh send we a college, send youths a college fi mek sure seh yuh mek dem go a college. But now these things weh mi see a come in is the American regime. Yuh understand? Fi put mi pan plane fi go a Canada go pick apple, put mi pan plane fi go America go pick apple. Who yuh want carry go apple, go pick apple America? Yuh mad? If a dat mek yuh give mi a piece a likkle paper and visa, don't give it to mi. We a bright youth who want fi go a college, the University of the West Indies. Mi want yuh send mi a Saint Lucia College. Don't send mi pan no plane fi go pick no apple fi no man. Dat not the way our country a build. And mi can tell yuh dat every time. And a lot a people mi a tell about inna Eastern Saint Thomas, yeah? Whenever we express we self out, that's why mi a tell yuh seh as a president, while we go out deh, sometime we a help poor people and people think seh we have money. Sometime we haffi roll inna real jean, yeah? And one a the thing weh mi roll by is seriousness, yeah? And mi watch Paul Bogle and mi watch Marcus Marcus Garvey, mi watch all a dem downfall, how people get around dem. And dat never a go come to my side. Yuh understand mi? God bless yuh, Bammy. Nuff love and respect. Yes, so mi just want my people dem fi understand di trueness, yeah? Dat wi Cuban dem stand by wi, and wi need fi stand by dem, yeah? And if di Cubans cannot stay in Jamaica, socially United States, dem cyaan stay here. So mi want who deh pon di live can screen record di part and mek di Prime Minister know seh if di Cubans cannot stay here, if it's even force will, wi a go force will and tek out di US Embassy out a Jamaica. It will happen, and there's nothing that is impossible, yeah? And it's the same thing that is happening in Haiti, yeah? Bad management, yuh understand mi? Bad leadership. A di same thing a gwaan a Haiti, yeah? And di same thing my Prime Minister do. When yuh shoulda look pon Haiti as a brother, yeah? Yuh shoulda look pon Haiti as a brother. Yuh gone put yuh soldier dem inna war inna Haiti. Come on, would dat mek sense? Yuh mek sense? Mi see somebody deh a send in thing deh a while ago. Request. Who deh a send in request a while ago can go and send thing back same way, yeah? God bless yuh. Yeah. So di Cuban have done many things dem done fi Jamaica. Mi tell Jamaicans seh, watch yuh know, it better wi stop trade wid di USA, yeah, and trade back wid di Russians dem and di Iran dem and di New Zealand people dem. Ready? I just received this text and read it. Trump has now extended his bullying to the Caribbean. What? Trump told Jamaica, Barbados, Trinidad, Guyana, and other islands that they are no longer allowed to do any business with Cuba, or else USA will revoke all Caribbean US visas for foreign government officials to US. Jamaica, therefore, cannot host healthcare workers or doctors from Cuba. What? Jamaica has always hired Cuban healthcare workers and doctors, and they're some of the best doctors on the island. Cubans even own and operate the nice private hospital in Montego Bay, where a lot of tourists go, far superior to the free public hospitals. Anyhow, the Caribbean is in a scurry to decide what to do, because the revoking of the visas by US not only affects the Caribbean government officials, but their family members also. Jamaica and the rest of the Caribbean looks like it's buckling under this threat because most of the government officials' children are on US visas in schools in US. The whole Caribbean region has now to go along with the new demands from Trump. Cut all Cuban doctors, healthcare workers, and hire doctors from India, Philippines, or Africa instead. That's over 22,000 medical professionals losing their jobs in the Caribbean and heading back to Cuba. The Cuban hospital will cease to exist in Jamaica. End of documentary. I mean, I feel like we've gone back to, like, 1925 or something. Yes, I've always known of Cuban doctors all my life. They're very good doctors. Oh my goodness. Okay, so this is my mom, by the way. You said that you've only ever known Cuban doctors in Jamaica? Yes, all my life. So when you hear this, what exactly does it mean to you? That's what visions come to your mind of what's gonna happen now to Jamaica and the Caribbean? Access to healthcare is gonna be less, which is not good for the island. They need more, not less. They already are in need of more right now. Yes. Before this has happened, and now they're gonna have less, which means more sickness and destitution, devastation, sickness, disease. Yes, people dying. Yeah. From medical conditions that could be treated. This is sad for the island. Why do you think he's doing this? Control. Like, what does it benefit? How does this benefit the United States by doing that to the islands? It's all about control. I don't see any benefit to the United States. So do you feel like it's just to say, "I can do it, so I'm gonna do it"? Oh, yeah. That's a shame because it's gonna affect American tourists as well. So that's gonna limit the amount of tourism to the islands. which is gonna affect the economy. Every day, every day is something new. Every day is a new thing that we have to be like, "Oh, what awful thing has happened today?" It's never anything positive. And it's never anything positive. But this was the same as the first 4 years of Trump being in charge. We used to have highlighted days and numbered them according to what disaster he anticipated. This is nothing new. Top of the morning. Every day above ground is a blessing. Always remember that. So chat, Jamaicans. So I wanna ask this question. Donald Trump decided that he's going to sanction US visa to every single Caribbean country who helps Cuba. Listen mi now. Donald Trump decided that he's going to sanction US visa to any country who give an hand to the Cubans. So my question is, what is your Prime Minister Andrew Holness gonna do? What will your Prime Minister Andrew Holness gonna do? Is your Prime Minister just going to abandon the Cubans just like that? Is your Prime Minister going to abandon the Cubans just like that? After they help us so many, so many years? Huh? We and the Cubans have such good love. The Cubans come like our family. What is your Prime Minister Andrew Holness going to do? We already know that he's weak, you know. Yes. We already know that Andrew Holness is weak. But what is he going to do right now, knowing that Donald Trump put a sanction on anyone who decided to help the Cubans? Huh? He put a sanction on the US visa. So yuh know seh if Andrew Holness continue to help the Cubans, unu cyaan come a America. So, unu Prime Minister a go just abandon the Cubans just like that? Remember, yuh know, the Cubans are some of the best doctors around the world, yuh know. Remember, the Cubans are some of the best doctors around the world. What is your weak Prime Minister going to do? Huh? Is he going to stand up? Or is he going to fall? Is your Prime Minister going to stand up? Or is he going to fall? Because we already know that Andrew Holness is weak. Yes. We already know that Andrew Holness is weak. I was so embarrassed when I came to Jamaica and I saw a LGBTQ, I don't even know how to call him, a LGB flag inna Jamaica, a fly around inna Jamaica. Battyman flag. Eh? Batty bwoy flag a fly around inna Jamaica, yuh know. Andrew Holness. A Andrew Holness this, yuh know. Fi him JLP a allow batty bwoy fi a tek over the country, yuh know. But now that Donald Trump ask all a the Caribbean dem who they support to stop helping the Cubans, or they are going to sanction US visa to the country who helps the Cubans, what is Donald Trump going to do right now? Ask yourself that question. Because The Cubans have done so much good for Jamaicans. So is Jamaica going to betray the Cubans? Because I would see that as a betrayal. Yes. I would see that as a betrayal. Yes. If I was a Cuban, I would see that as a betrayal. So, is your Prime Minister, Andrew Holness, going to betray the Cubans and get rid of them from the island? Ask yourself that question. Because, like I said, you have a very weak Prime Minister running the country. Yes, you have a very weak Prime Minister running the country. But let us see what's going to happen. Yes, people, every day above ground is a blessing. Yes, every day above ground is a what? Blessing. Yes, every day is a new story. Yes, Andrew Holness is weak. Weak. Allow battyman inna di country. Eh? Allow battyman inna wi country fi a tek over. Eh? For it to be a norm inna di country. Eh? I was embarrassed when I came there December and I saw the batty bwoy flag, the pride flag, a fly around. Breeze a blow it up inna di air. Eh? Embarrassed. People, I am not telling you to go vote for PNP, you know. No. But Andrew Holness definitely not it. No. Andrew Holness definitely not it. But every day above ground is a blessing. I'm out. So the US is putting sanctions on any country that, and restrictions on any country that is working with Cuban health workers, right? Now let me tell y'all something, okay? As a Vincentian, right? And I know for a majority of other CARICOM countries, Cuba plays a vital part in the health of the Caribbean. Cuba has some of the best medical care, but if you didn't know, the doctors and the nurses from Cuba will actually work in other Caribbean countries. So they work at one of our centers that do, like, hemodialysis. That's something that we can't offer, you know, without them. We're a small country. And even they'll come, they'll perform, like, eye surgery, other surgeries as well for doctors that we, or specialists that we may not have. There's a Cuban doctor that may be able to offer that, right? And I know Trinidad works with them as well, Grenada works with them as well, Dominica works with them as well. And so the US has basically said, okay, if these countries continue to work with Cuba, we're gonna take away the visa of the, like, the prime ministers. So they, you know, they can't come to the US or whatever. And basically, the prime minister, you know, the PM of Barbados, shout out my girl, and the comrade, Ralph, okay? They were like, okay, well, you do what you gotta do. We're going to do what we gotta do. But we're not going to stop relations with Cuba. US is wanting to say we trafficking the people. This is a partnership. Just because you and Cuba don't like each other, that don't have nothing to do with us. And for us, for Vincentians, like, we actually get, like, a couple medical scholarships a year for our students to go to medical school in Cuba. They have to, like, learn Spanish and stuff. But basically, I love that the Caribbean is standing up. They're like, listen, you do what you gotta do, friend. But we are not stopping relations with Cuba. So basically, you know, Trump and them trying to threaten the Caribbean, and the Caribbean is like, you about to learn something today. And Ralph? Okay, okay. Ralph, yes, stand on business with this. We're talking about this specifically, okay? Everybody, stand on business. This message is fi di Caribbean and my fellow Jamaicans. And I hope unu use unu voice fi convince unu leader fi do something fi unu and not fi Donald Trump. Donald Trump a try stop di nurse and doctors from Cuba. Donald Trump want di nurse and di doctor dem weh inna unu country a help sick people and people weh need surgery fi go back home. Donald Trump want unu stop work wid dem. Donald Trump want cripple da likkle system deh weh unu have. Jamaican Medicare system don't have enough schools fi teach so many nurses and doctor fi help so many people who are in need. So that's a critical blow. Jamaicans need the doctors and the nurses weh Cubans have been providing for years. People in America, dem have enough doctor, dem alright. A just di Medicare system, insurance, it a scam. Beside all a dat, dem have people weh can go school and turn doctor and nurse and everything. Jamaica don't have dat. When yuh go a doctor, sometime yuh haffi wait how long, and Cuba already a help. So, unu can imagine if unu don't have dat help deh. Yuh know what I mean? People weh know wah a gwaan haffi start talk bout wah a gwaan. A whole heap a country help Jamaica, yeah? And unu rely pon dem support. But dis right yah so, dis a madness. Dis a madness. Because Cuban support inna di medical field is big. America support, yes. Unu have dem car, wi have dem food, unu have dem guns. Yuh know what I mean? And I think most a dem support is guns. Unu nuh need dat. Yuh know what I mean? Di Prime Minister, yuh have a choice fi mek, dawg. Yuh know what I mean? Choose yuh people. Or let go some visa, yuh know what I mean? Dem waan stop di officials dem from come a, dem nuh haffi come a foreign. Yuh know what I mean? Di Caribbean together is strong. All unu haffi do is just pull together, come together. Yuh know what I mean? And form a system where unu rely pon one another. If a so dem waan do it. United we. Jah know, star. Yo. So I tell him, yo, mi nuh even know wah fi seh. Mi nuh even know wah fi seh. All mi a seh is dat everybody weh know wah a gwaan, unu just pressure unu Prime Minister di right way. Because sometime if yuh nuh stand up fi something, yuh know, yuh fall fi everything. Yuh understand? America is a bully. America is a bully. And somebody and sometime people haffi just seh, no. Gwaan wid yuh embassy. Gwaan wid yuh food. Gwaan wid yuh clothes. Gwaan wid yuh dis, gwaan wid yuh dat. And unu work amongst di CARICOM, yuh know what I mean? Islands dem and figure it out. Yeah, it might hurt fi a while, but guess what? Dem claim dem a do di hurt for a while fi di good fi di long run. Unu can do it too. But at di benefit a di people dem. Unu need di doctors dem, unu need di nurse dem a Jamaica. Unu nuh haffi come a foreign. Straight. So one of my beautiful Trinidadian friends named Roxy asked me to speak about the subject matter. Now, she sent me the message 3 days ago, but because there has been so many fires, I haven't been able to give this information my all, but it got my attention now. So I need you to like, share, and please go to my Linktree to see all the social media that I'm currently on. We know TikTok is not here to stay. Now, some of the Caribbean leaders are surprised to hear that their country might be affected by the new U.S. travel ban. They say they haven't been officially told by it by the Trump administration, but according to this ban, it will completely block people from Cuba and Venezuela, which we already knew, right? They were on that list. Not only from entering the U.S., but Haiti and several other Caribbean nations would also face restriction. This is all Steve Miller's brainchild. And of course, this is very worrying for the Caribbean leaders and families who have loved ones in the U.S. Even those with valid visas might not be allowed to travel. Now, why do you think that they actually went after these Caribbean islands? Because these islands use Cuban doctors, nurses, and other medical personnel. Recently, U.S. officials, including Little Marco, said that they will cancel visas for those involved in Cuban medical missions, which send doctors and nurses to help other countries. Now, under the proposed ban, Dominica, Antigua, Barbuda, St. Kitts and Nevis, and St. Lucia, they have 60 days to fix any issues before being fully banned. Haiti would face fewer restrictions than Cuba, but its citizens would need special permissions to travel to the U.S. This plan can have serious consequences for travel and relationships between the U.S. and the Caribbean. So, to put it in layman's terms, the United States government is canceling visas for anyone working with or supporting Cuban medical facilities, citing allegations of forced labor and claiming these missions enrich the Cuban regime. And I guess all these Caribbean countries get caught in the crossfire. Unbelievable. Thoughts? Yeah, morning time TikTok. Big up to mi TikTok family, yuh know. Well, mi a see wah a gwaan, yuh know, inna di Caribbean. Seen? Weh Trump a seh, bwoy, right now, if di Caribbean leaders dem waan keep dem visa, dem fi don't work wid di Cuban doctor dem, send dem outta dem country. Seen? Wah mi a seh? Over di years, more than 40 odd year, Cuba under sanction. Seen? From America. From di Cuban Revolution war. Way back inna Fidel Castro time. Dem sanction Cuba. Cuba cyaan do no trade, no business most a di world. Seen? And di people dem a Cuba are di most resilient people mi know. Dem people deh go through di struggles, educate di whole a dem, whole a di population. Everybody a Cuba educated. I don't think dem have illiteracy rate past 1%. Everybody illiterate and a professional. Dem have di best doctor. A years upon years, Cuban doctor a help di Caribbean. Not only inna Jamaica, but most a di Caribbean and Africa. Seen? When it come to Jamaica, di cataract dem inna Jamaican elderly people, terrible. A Cuban doctor come deh come scrape di people dem eye. All my father get benefit from it. Dem scrape dem eye, cause di cataract dangerous a Jamaica. Seen? So how now wi fi turn our back through a likkle visa pon di Cuban people? All a di Caribbean, a see Mia Mottley, yuh know. Mottley deh a Barbados, seh she join di front a di line fi give up dem visa and fi stand up fi Cuban brothers and sisters. And wi want our Prime Minister, Honorable Brogad, seen, fi stand up fi di Cuban people dem too, yuh know. Don't mek dem frighten yuh bout, don't mek Donald Trump frighten yuh bout visa. Seen? Weh mi a tell unu seh, all a Caribbean leaders, mi a invite unu fi come a Canada. Canada nice and beautiful, clean. Wi a peaceful people, loving people. Seen? Wi nuh have no big rat over yah run up and down like over Uncle Sam. Seen? Our country clean and nice, so unu can come and visit Canada anytime, any day, any night. Seen? Unu can go a Europe. Unu can go all over. Unu nuh haffi go over Uncle Sam. So don't mek dat scare unu, unu seh, bwoy, unu pickney dem have visa and ray, ray, ray. Unu nuh haffi dwell pon dat, bredda. Unu look out fi unu Cuban neighbour. Cause wi can swim from Jamaica go a Cuba, just 90 mile. Seen? And a years Cuban a stand up fi wi. So unu don't mek unu frighten. And Mister Prime Minister a Jamaica, mi want yuh come out and talk. Cause wi nuh hear yuh seh nothing tough yet, yuh know. I want yuh come out and talk fi di people dem. Mek Uncle Sam know seh yuh nah, if dem waan tek di visa, mek dem tek it. Yuh nuh response bout dat. Weh yuh response is di Jamaican people a get help from di Cuban, cause dem help di whole a di Caribbean and Africa, bredda. Seen? And dem people, if yuh look pon di car over Cuba, dem a pure old car over deh and all kind a sitten. How di man dem pressure di people and people dem mek use a weh dem have fi decades upon decades till now. And inna modern time now when people dem fi free up, unu still waan pressure people dem, bredda. Jah know, wi a stand up and fight yah one yah. Mi waan di Prime Minister stand up and fight yah one yah, yuh know. Seen? If yuh waan Jamaican people fi love yuh more, stand up fi di Cuban people dem, bredda. Yuh hear dat? Dat a weh mi have fi seh today. But a wah cat favourite food? A mouse. Jamaica, yuh Prime Minister, Andrew Holness, him have a problem with seeing a citizen getting a flat rate on their water bill. Yes, Jamaica, but him never have a problem, Jamaica, when they were getting their 200 and 300 increase in dem salary. Yuh hear mi seh, Jamaica? Him never have a problem with dat, Jamaica. But him have a problem with seeing a citizen, with poor people a get a break. Yuh see mi a tell yuh bout dis government, Jamaica? Jamaica, yuh Prime Minister really nuh care bout poor people. And anytime poor people fi benefit, him always come out against dem. Remember him seh a squatter deh over some place when him go bulldozer down. Unu remember dat, Jamaica? Jamaica, unu remember when pandemic, him seh a unu poor people, di corner shop people dem, a unu a spread di virus? Jamaica, unu must tek heed. Jamaica, dis Prime Minister don't care bout Jamaica poor people. Him don't care bout di struggling people of Jamaica, which is di majority. But Jamaica, it's so funny that when dem was getting dem increase 200 and 300, him never have a problem with it, Jamaica. Now look pon it now, Jamaica. Granny have dis house weh Granny buy or yuh mother buy. She a senior citizen. And she get a likkle flat rate. Yuh hear weh di Prime Minister seh? So what about di freeloaders? What about if Granny did rent out two a di room dem inna di house and di people dem weh live deh haffi use di water? Yuh see it go, Jamaica? So if yuh live with yuh grandmother or yuh mother, after dem get di flat rate, yuh Prime Minister seh unu a freeloader. Yuh see dat, Jamaica? But Jamaica, when him did a give out di amnesty, when him good good friend dem did have water bill fi $2 million, Jamaica, and 250,000 and 500,000, Jamaica, him give amnesty so dem coulda wipe off di debt. Unu remember dat, Jamaica? Jamaica, unu remember dat? Jamaica, remember how him tek him friend dem business place, rent it out, pay over 40 something million dollars and counting into property dat never get used. Building weh sit deh and rent a pay for. Yuh see it, Jamaica? But him think it hard fi mek poor people get something. Dat is di kind of government dat wi a speak of. Di unjust government. And some a unu people, unu just have unu head stuck inna one direction dat unu cannot see di evil weh dis Prime Minister a do to unu. Unu cannot see it because unu so stuck on party line. Jamaica, Prime Minister Andrew Michael Holness don't care about unu. Dat di man so upset when di man a talk about di plan weh di PNP have for senior citizen. Di man was so angry. Yuh coulda hear it in him voice, yuh coulda see it in him face. Who dare yuh to go try give poor people flat rate pon dem water, poor senior citizen? Jamaica, weh mek dem nuh raise di senior citizen dem pension? Why dem nuh give di senior citizen dem 20 grand a month? Eh? Why dem nuh cut fi dem salary, Jamaica? And mek sure di senior citizens are taken care of. Why dem nuh give di senior citizen dem di help dem need? Medical dem need. Proper housing. But dis government, dis government, dis JLP government, but Jamaica, see, di CIA has just declassified di 1980 to di 1972 documents. And Jamaica, go read through it. you will see the evil that the Jamaica Labour Party have been doing to Jamaica from the day of its inception, led underneath the Edward Seaga government to present. Dem never have Jamaica at dem best interest. But Jamaica, and unu see Desmond McKenzie, mi feel sorry fi him, Jamaica. Yeah. Desmond McKenzie is a victim of domestic violence that was met out to him. Him seh it inna an interview, Jamaica, that Edward Seaga used to beat him, physically beat him. And him seh him not ashamed. And mi glad him nuh ashamed to speak out, Jamaica, because domestic violence, Jamaica, must be taken seriously. And unu shouldn't have to suffer domestic violence. So Desmond, mi glad yuh can come out and speak up against domestic violence and what happened to you. But yes, Jamaica, this Jamaica Labour Party government, unu must mek sure send dem home pon di election day and mek sure dem never govern Jamaica again. Yes. As you come to the end of this video, remember that the statement made by political leaders often generates strong reaction, but understanding the full content is just important as hearing the headlines. Discussion about leadership, diplomacy, and the future of the Caribbean affect millions of people, and this conversation deserves carefully attention. Whether you agree with Mia Mottley's position or believe Jamaica and the United States should respond differently, your opinion matters. Healthy debate is what strengthens democracy. So I encourage you to share your thought respectfully in the comment section. Do you think Caribbean leaders should speak more boldly on international issues? Or do you believe diplomacy should take a different approach? Let's have a construction discussion. If you found this analysis informative and enjoyed today's content, please take a moment to like this video, subscribe to the channel, and turn on the notification bell so you never miss our latest update on Caribbean and global politics. Every like, every comment, and every subscription help this channel grow and allow us to continue bringing you timely news and truthful analysis. Thank you so much for watching, for being part of amazing community. I truly appreciate your support, and I look forward to seeing you again in the next video. Until then, stay informed, stay engaged, take care of yourself, and God bless you all.